Salut à tous. Bon, je suis dans les bois, on est pas mal. Il fait frais en plus dans les bois parce qu'aujourd'hui, je crois que c'est la journée la plus chaude. Il fait quasiment 30 degrés. Ou il fait 30 degrés. Et regardez-moi ce beau décor. J'en ai profité pour faire quelques photos. Je clique. On est entouré d'un orchestre. Il y a tout genre d'instruments. Ah, c'est beau. Écoutez la symphonie. Ouais, c'est pas mal. Bon, blague à part. La musique, c'est bien. Mais j'ai décidé de vous faire aujourd'hui une vidéo Pure Sound Brixton 500 Crossfire avec l'échappement FF by Fresco qui est homologué avec la chicane. Bon là je l'ai pas, on dira rien. Donc c'est parti, bah écoutez, en selle. Alors qu'est-ce que t'en as pensé du son de la Brixton avec l'échappement FF by Fresco? J'avais envie de faire une vidéo comme ça pour faire écouter à certaines personnes qui connaissent pas l'échappement. Si t'as aimé la vidéo, mets un pouce et abonne-toi. Allez, à la prochaine!